Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja mongolbar, 16 tarík Julai 2019. Aijjar hóbor óilde Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Rohingya bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé dé fottí ekzonoré Arkan Times or torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya. Arkanot soledde larái fozzat zulum Mog bagi AA edde Bormar zalem militarir mazé 7 macór uore 71 zon moijjé dé asé. Tin zonoré elzam lagair Arkan Rohingya Salvation Army ye maijjé hoi. Aij foijjonto Moge koumi hásorot gorí Arkanor eskuilla fuaindor dhair sekretari Kuting Uye BBC t mazé hoiyé dé asé, zere 7 macór uore larái fozzat zulum ókkol soille dé ere 71 zon mori giyói dé asé. 11 zon morot fuain, 60 zon maiya fuain, zere gura fuain ancto zon asé, 7 bosórottú 12 bosóror bútore. Bormar zalem militarir hókumotor torfóttun launcher ókkol, bum ókkol, helikoptar loi maijjé dé ere 37 zon foijjonto moijjé dé asé. Sabut ókkol dola goijjé dé ere 42 zon Bormar zalem militarir hókumotor át asé hoi, ar 24 zon hone maijjé dé yían aij foijjonto sabut gorí no fare hoi, ar tin zon Arkan Rohingya Salvation Army ye maijjé hoi elzam lagai BBC t hoiyé. Ar tará nelaiyé dé riportot Rohingya háñt zon 3 tarík Epril 2019 ot Bormar militari helikoptarottún launcher bum ókkol mari zane fúra félaiyé dé yíanoré zikir no goré. Ziyánoré Bormar hóbor ókkolot Rohingya só zon bóli hoi Mrawoddi hóborot lekkíl dé asé. Arek dhákottú Mog bagi AA r zimmadar sair zonoré Bormar hókumotor torfóttun asami dáiye dé bagi hoi elan gorí diyé dé yíanot Arkanor MP U Mya Thein e ektorfiya elzam lagadde yíanot taajub óiye hoi Arkanot foóñssil dé UN Special Reporter Christine Charana Buganaye larái fozzat zulum ókkol bon goríbar karuwait Bormar hókumot edde AA r dhair karuwait mazé fusár goijjé dé ere Bormar militarir hókumote larái fozzat zulum bon goríbo hoilé Mog bagi AA r torfóttuno bon goríbo bóli hoi statement nelai dil dé asé bóli juab diyé. Ar ehón Arkanot larái zulumor zoriya dukkót foijjé dé IDP dukkíto ókkolottún insani modot ókkol zorurot óiye bóli hoiyé dé yíanoré BBC hóborot leikké dé asé. Maundor uttore Cueza Loboza hálor mukót asé dé BGP r King Sekeng e Arkanor bútore olfo kessú basi asé dé Rohingya ókkol masóiya ókkolottún zulum gorí thiañ foicá ókkol lodde asé. 12 tarík Julai 2019 ot Lobozar Boksufarar Abdul Mabutor bengki zal ola noganoré dóriyoré 1 lak thiañ gunári maigil, zere 30,000 gunári diya foijjé. Hálor bútore masóiya Rohingya ókkolottún BGP r hañsé 10,000 or dóre maicé diya foré, ehón BGP r gáñthit 10,000 diya foré dé ín baade yó hálor mukót asé dé BGP r King Sekeng e masóiya ókkoloré dóri dóri maicé 1.5 lak thiañ diya foribó bóli hoódde asé. Thiañ foicá loi borái nofari masóiya ókkol mas nosárar ahír anjam masóiya ókkoloré matái ekkán zalor fisé 50,000 or dóre diya foribó bóli hoi Gozon Diyar, Cofik, Salamot, Hares, Moloi Háfes Ahmodottún 50,000 loiyé. Aruccafarar Ibrahimottún 1 lak thiañ loiyé. Ar Naradabilor masóiya ekzonottún 50,000 loiyé. Endilla gorí masóiya ókkolottu zulum gorí thiañ lodde yíanot masóiya ókkol BGP r gáñthit 10,000 di baade yó 50,000 diya foredde hálot mazé mas saito nolamedde yíanot gáñthittu BGP ókkol farar uzu góli din bodin ottisar zulum goredde asé bóli hóbor faa giyé. Bangladecór Prime Minister Cek Hasina ar Fransor ambassador Marie-Annick Bordin doloi mocuwara goijjé dé, hás gorí Rohingyar mosola hól ofán karwai goríbar zorurot hoi UN edde international community ókkolottún Bormar hókumotor uore sibdi karwai gorí Bormar hókumotottún hámaha wapes nizaibor zorurot. Bormar thairanta Rohingya ókkolore Bangladecór Rohingya refugee kemot asóra tokiyot loiyé dé Rohingya refugee ókkol 11 lak accíl dé, e mozin 40 házar Rohingya gurafuain ókkol kemot mazé óiye dé riport asé. Zetóto Rohingya ókkol Bangladecót bec ódde endilla. Aij foijjonto Bormar hókumote Rohingya refugee ókkol gosíbor karwai nógoré buli hoiyé. Ziyánot Fransor ambassador Marie-Annick Bordinge Arkanor bútore ehón soledde Mog bagi AA edde Bormar zalem militarir larái fozzat ókkol sailé Rohingya ókkol wapes zaibor wokto nóiyo buli hoiyé. Ziyánot Prime Minister Cek Hasinaye UN óite international community ókkolottún Bormar bútore zai insáni modot gorá óite zulum gorédde hálot ókkol tazarát goríbolla zorurot óiye buli hoiyé. Ar dukkót asé dé Rohingya refugee ókkol repatriation óibor zorurot dé endilla joldi repatriation goríbolla beggúnottún karwai goríbor zorurot. Rohingyar uore goijjé dé zulum mozin Bangladecór hókumotottún karwai gorí za foredde inore muúmikká karwai gorát táibo buli hoiyé dé yíanore hóbor ókkolot leikké dé asé. Aijja 16 tarík Julai 2019-ot Bangladecót sózoinna kuzele dhái The International Criminal Court, ICC torfóttun foóñsibo, zibáre ICC-r uñsol tokkar Deputy Prosecutor, ukil nomainda duniyabi kanun sinoiya James Stewart-e murubbi gorí Bangladecót genocide zulum loi zulum gorár zoriya asóra tokiyot luwa foijjé dé Rohingya ókkolor hañsé zai sabut ókkol mozin keisor fail ókkol toiyar goríbor asé buli Foreign Minister A.K. Abdul Momene hoiyé dé asé. ICC-t uçí aiccé dé mozlum Rohingya ókkolor bisarolla Prosecutor Fatou Bensoudaye ICC-t arekbar dorhás gorí ICC-ttún ezazot faiyé Rohingyar mosola hól óibolla zulum goróiya Bormar zalem military Min Aung Hlaing óite zimmadar ókkolore action loi karwai goríbolla. Borma ICC-r bútoror dec no hoi Romat goijjé dé habosot sain dostok diyé dé nái buli inkar goríleyo ICC-r hañsé arekkán dece bisar diyé fán boni aiccé dé Bangladec ICC-r bútore goilla dé e mozin ICC loi sain dostok gorí zulum gorí Bangladecót lorai diyé dé keis mozin saik gorí Rohingya refugee ókkol loi doloi zulum goijjé dé ítarar issue mozin fail ókkol banai zalem hókumotor uore action loi karwai gorí zaibo buli hóbor ókkolot leikké dé mozin zana giyé. 15 tarík Julai 2019-ot foila cúrur bar Bormar bútore maiyafuaindor uore ottisar rape zulum loi 17 tarík Me 2019-ot kuthot bisaror dorhás diyé dé Naypyidawr bútore asé dé Wisdom Hill Mucu eskulot 3 bosóijja hañsá-hañsí Victoria hoi nam diyé dé maiyafuare garir driver Aung Ji hoó dé Aung Kyaw Myo ye ottisar goijjé hoi Victoriar maye keis kúille dé e mozin eskulor mastor ókkol loi só beggúne 26 zonore kuthóttun sáik gorí zaibor asé buli kuthór thaim Julai macór 24 taríkore lari di sáik gorí zaibo hoi tará tugrí judge Daw Thida Nwe ye RFA t hoiyé dé asé. Bormát foila cúrur bar rape zulumor keisor uore karwai gorédde endilla Bormát mazé 3 bosóijja maiyafua Victoriar uore goijjé dé ottisaror bisar saádde becá-becí decóitta ókkol asé buli hóborot leikké dé mozin zana giyé.